Vwala, bonzour tou bann ser internot. E azordi nou retrouv nou a Bonne-Terre. E zordi, presizeman, nou ti apel mwa pou enn piblisite pou Kids Skill. E sa garson devan nou la, li ti zwenn, savedir, deza kamarad avek sa Ris ki finn desede la. E li finn deza zwenn sa tifi Ris ki'nn desede la. E anmemtan, li ti anvi pas enn mesaz, omwin rakont enn tigit kouma sa ti pase, e kouma li finn konn le Ris ki finn desede drastikman. Bonjour, vous êtes monsieur ? Moi, c'est monsieur Yash Red. Oui. Et bon, c'est pas mo lintansion, mwa, mo vinn prezant mo bann prodwi, me vi ki mo'nn zwenn Darren, e mo ti konn sa tifi Zalia la, ki ti enn tre bonn fi. Ti enn, wi, exakteman. Se tre trazik seki inn arive. Mo ti zis anvi pas enn mo de sipor a so bann fami e so kamarad ki aktielman a Moris. E se vreman tre trazik, mo ti konn li, nou'nn al lor enn hike ansam. Enn sel kout ki mo'nn zwenn li la, mo kapav dir zot ki, fransman, se ti enn tifi humble, li ti sweet, e se pa done a tou lemond vreman. Mo kapav dir ou sa. Se sa ki, yer kan mo'nn gagn sa bann news la, mo ti afekte. E vwala inpe, se sa, mo ti zis anvi donn enn mo de sipor a so fami, e mo an kontak, wi, efektivman, mwa avek mo kamarad, nou osi an kontak avek so kamarad ki a Moris, e nou gagn nimero so mama osi, ki nou pe plan pou, si nou kapav, avek lapermision de se paran, of course, akoz se bann la ki pe afekte par sela, ki si nou ti kapav, nou antan ki bann vre Morisien, nou pey enn omaz a sa tifi la pou ki so am resi repoz anpe. Se vreman sa nou lintansion deryer sa omaz ki nou anvi rann pou sa tifi la. Se ki li res anpe, exakteman. Donk, ou ti konn li konbien tan, hein? Bon, mo ti, ka kelke mwa, mo krwar li ti vinn Moris an, mo pa kone kan exakteman, me depi zin ki mo an kontak avek li. Mo'nn zwenn li lor bann rezo sosio, parey. E nou ti pe koze, nou ti pe chat, tousa. Donk, bon, lerla mo'nn dir nou al fer enn hike ansam, li dir mwa, we. Lerla mem apre ki nou'nn fer nou hike ansam, ti extrememan bien pase. E li ti dir mwa, we, be, to kone, mo pe anvi res Moris, si pa kite. Be, rod enn ti lokasion pou mwa, efektivman, mo'nn sonn enn de kamarad ki dan limobilie, mo'nn dir bann la, be, we, be, tras sa pou sa tifi la, li enn tifi tre sinpa, lot, li pe anvi reste Moris, dan bor de laplaz, kontan lamer, to kone, tousala. Be vwala inpe. We. E eski ti ena bann move frekantasion la? Mo pans pa. To kone, mo pa konn vreman plis ki sa, akoz enn fam sa, nou bizin respekte li, seki li koz ar nou, nou koz ar li, nou bizin konn respekte li, ou konpran la? Sa ki inportan. E mo pa rant dan so bann frekantasion akoz li, si li pa'nn vinn koz plis ki sa ar mwa. Exakteman, mo pa pou rant dan so lavi prive, ou konpran li? Selman enn zafer mo ti kapav dir ou, Darren, se ki sa enn kout ki mo'nn zwenn sa tifi la, si enn zour mo ti dan lebezwin, mo ena so nimero, mo sonn li, mo kapav garanti ou li ti pou dekros so telefonn. Ou konpran? E mo osi, efektivman, mo ti fer parey pou li. Me li tre malere seki inn arive. Tre malere, tre sagrinan. Se pou, se, we. Bon. Yes. Mersi pou sa ti presizion la. Sa zenn om devan nou la finn explik nou enn tigit, li ti kamarad avek sa Ris ki finn desede la. Be, bann seki finn rant apre la, zot kapav get li toutaler, zot kapav swiv enn tigit. Li ti deza kamarad avek li e finn partaz boukou bann souvenir. Malerezman, li finn desede enn fason trazik, nou kapav dir. E ou pe apret pou fer enn ti sorti, di moman so fami vinn Moris. We. Dakor. E la, normalman, nou vinn isi a King Savers de Bonne-Terre pou prezant ou konpagni. Be, mo les ou, à vous l'honneur. Ale, mersi. E donk, vwala. E mo espere zot konn lakonpagni Kids Skills. Nou la depi 20 an apepre deza. E la, pou linstan, yes, nou rekoumans met nou bann prodwi an farmasi, e notaman mintnan o sipermarse. Isi, nou a King Savers, notaman, pou trouve nou fer bann prodwi de household menaze, e ou kone sa bann mop la, Kids Skills Triangle Mop, mo panse sa ou bizin trouve lor Facebook. Li enn zafer ki fasilit latas de dam, de mesie a la mezon. ki vreman la, ou gete, trap sa darenn, mo zis montre ou. Sa kapav perse tou. Exakteman. Me get sa, me get sa moto la. Frote. Li pas li anba. Li enn mob sa, hein, bann kamarad. E zot kapav pers li. Tre soft, li absorb ziska trwa fwa kantite delo ki enn mop normal kav sez, hein. Ena so esanz tou? Nou ena, kan ou aste enn mop koumsa la, ou gagn de refill an kado. Donk, ou pa gagn zis selwi la, ou gagn de refill an kado. Setadir, ou aste enn, ou gagn trwa, ou kav servi. Enn ou servi, sipa ou pe gard dan enn lasam Bondie, enn lasam prop, oubien ou pe servi sa ou andeor, oubien enn zis pou lakaz, ou konpran? Kouma ou pers li? Montre nou enn kou. Vwala, li tre sinp, setadir kan ou fini servi la koumsa la. Nou fini pas li anba, e la. E la. Ou ris li. Nou trouve la, zot ris li. E kan li perse, li perse a 100%? Wi, li perse a sek. Li perse a sek. E ou kav servi enn bucket, sipa gete pou gard enn delo sal oubien akote ou ninport. E la, bann prodwi ki ou pe prezante la, la? Selwi la, mo dir ou, Darren, zis pou a King Savers an se moman la, so pri normal, li a 449, zis a King Savers Bonne Terre, ou pou gagn li a 413 roupi, avek so de refill an kado. Dakor? Parey kouma ou pou kav vini, ou konn bann prodwi Kids Skills isi, an se moman, zis pou sa 3 zour la, de vandredi a dimans, tou nou bann prodwi li 8% an mwins. Donk, pa ezite, vinn zet enn koudey nou bann prodwi. E ena enn prodwi, to'nn dir nou ki li fer twa razeni. Eski li vre? Li fer twa razeni ou sa to bizin fer bann zefor twa osi? E ki prodwi to'nn tande sa, hein? Prodwi la, li isi. Selwi la. Wi. Non, bon, nou pena bann prodwi ki pou fer ou razeni, bann prodwi mazik, sipa kwa. Me selman sa, se enn prodwi a baz de plant, karosol. Si li pa pe razeni ou, mo kav garanti ou ki li pou gard ou zenn. Sa mo kav dir ou fransman, akoz kan ou pe pran enn medikaman kot Kids Skills, se enn medikaman a baz de plant. Pa neseserman enn medikaman, li enn food supplement. Ou konpran? Me bann food supplement la, zot pena okenn efe segonder lor la. Se akoz de sa ki nou, Kids Skills, nou prioritiz lasante nou bann klian an premie. Nou pa zis eseye, kouma dir, fer enn klian, me nou lintansion, se, mo pa le direkter, li, so lintansion, se toultan anvi ed dimoun. Se akoz de sa, mem si ou pa pe aste enn prodwi natirel kot nou, ou pou aste enn mop oubien enn balie, se vreman enn prodwi ki pou rann ou lavi pli sinp. Donk, se sa nou lintansion, ed bann dimoun. Vwala, nou kav. Sa se nou enn star product. Bon. Oil Beat, ki nou pe vande deza depi 2016, 2017. E li'nn ed boukou dimoun. La mo lor diabetik, vwala. So benefis prinsipal se pou diabet. Me li pa selman pou diabet, li pou tansion, li pou kolesterol, li pou osi ed lasante ou lefwa e avek ou bann kidneys. Wi, definitivman. Tou nou bann prodwi, li approve par Pharmacy Board e li approve par Minister de la Sante. Dakor? Donk, nou pa pou amenn bann zafer ki fos, ki, exakteman. E sa prodwi la, dan le near future, nou pou fer bann, kouma dir sa, avek bann klian, bann temwagnaz, sorry. Wi, nou pou fer bann temwagnaz bann klian ki vreman zot inn gagn bon rezilta avek sa prodwi la. E mwa, mo pa pou pronons mwa plis ki sa, ou'nn trouve boukou piblisite lor sa bann prodwi la, se bann klian la mem ki pou vinn dir ou ki rezilta zot inn gagne. Sa mo kav dir zot. Mwa, mo gagn problem ledan, parski mo fime. Ayo. Me Darren, mo ena enn prodwi spesial pou twa, enn teeth whitening mousse. Sa enn prodwi to kav servi, to met li dan to pos, kouma to fini fim to sigaret, to nek pran, to spray de kout, to rins to labous, korek. To alenn sigaret inn fini ale, e alalong to pou servi li, to ledan pou vinn prop. Sa ledan fime zonn la, pou arete avek sa. Sa li disponib isi, nou pe osi livre dan bann farmasi. Setadir, sa se le teeth whitening mousse, ok? Tre bon pou fer ledan whitening, hein. Sa se enn dantifris a baz de charbon. Ok? Sa osi, sa dan plas pou servi enn dantifris, kouma mo dir ou, ena bann zafer chimik, tousala, nou, nou prefer enn dantifris natirel, li a baz de charbon, tre bon pou la mauvaise haleine, setadir aret ou mauvaise haleine. E vwala. Wi, ena bann prinsipal de blansisman, me selman, si ou pe vreman anvi blansi ou ledan, selwi la li meyer. Dakor? Nou ena bann package koumkwa ki si ou pe aste 3EU8, ou kapav gagn enn koumsa an kado, nou kapav donn ou livrezon gratwi. Pa ezite pou rant an kontak avek nou pou gagn bann meyer detay lor sa bann prodwi la. Setadir, ou kapav kontakte nou ofis lor 696 04 95, oubien ou kapav sonn mwa direk, ou gagn mwa lor 5258 17 62. E nou ena le nimero 5259 54 22 osi, ou kapav kontakte Misie Varma. E nou ena nou bann hotline ki nou mete dan comment, dan post, ou kapav kontakte nou. Ou swiv nou, biensir, lor TikTok, an se moman, nou pe fer bann prezantasion dan bann farmasi. Kot bann farmasien, bann dispensers, zot pe extra apresie nou bann prodwi. E vwala, ena bann sa osi. Eski zot fer an gro pou bann sitwayin, par exanp? An gro? Wi. Wi, an gro, setadir, si ena bann dimoun, zot kontan, zot ena enn ti pastan, zot kontan, zot pe travay dan gouvernman, par exanp, e zot anvi vann enn ti prodwi, zot anvi, nou kapav, nou donn zot bann ti prodwi, si zot interese. Mem bann lezot dimoun ayer, zot kapav? Bon, ayer, mo pa kone exakteman kot sa ou pe dir. Si bann dimoun, bann sitwayin mem, inn ouver enn ti bar, zot anvi pran bann prodwi pou instal kot zot. Definitivman, definitivman. Nou ena bann fasilite, nou pre pou siport bann dimoun. Wi, li pa enn sousi sa. Nou travay avek bann de trwa ti dimoun ki fer bann sales, bann sales an prive, an direk. Wi. Ki lavantaz nou ena kan nou vinn isi? E wi, kouma mo dir zot taler la, wi, si ou vinn la, ou pou gagn enn sel of ou pou gagne, se sa 8 poursan an mwins la, se pou isi. Dakor? 8 poursan an mwins lor tou nou bann prodwi aktielman ki disponib isi a King Savers de Bonne Terre. Pa ezite pou vini. Ena bann, wi, exakteman. Kan ou fini vini la, ou vini, ou check enn de prodwi, ou gagn lor promosion, ou nek rantre, ou mank enn de ti masala, enn de ti lake zwayon, ou kapav aste lor lakaz. Ou konpran la? Isi ou gagn tou isi la. Wi, definitivman, definitivman. Ena sipermarse isi akote, ou kapav gagn tou. Wi, vwala. La, nou ena bann lezot prodwi osi tre interesan. Mo montre twa ankor inpe, Darren. Si nou ena letan, biensir. Wi, e sa se enn medicinal foot soak. Ena, sa se enn prodwi nouvo a Moris, ki Kids Skills finn introdwir. Se pou bann dimoun ki fatige, li ena boukou propriete benefis, dakor? Ou nek met sa dan enn bucket delo tranpe, ena bann erb medisinal ladan ki, kan li infuse, ou lekor pou absorb sa bann medicinal herbs la, e li pou fer enn refleksolozi dan ou lekor, e ou pou kapav experyans sa bann benefis la. Pou bann dimoun ki fatige, zot lipie, kapav apre enn long zour de travay, zot fatige, ou kone, ou lipie, kan ou res debout, vwala, li ede pou varis. Mersi, Darren. Li ede pou varis, se bann dimoun ki res debout lontan. Bann dimoun, bann mason, bann dimoun ki kontroler, ou konpran? Bann dimoun ki res debout lor zot lipie. Kan zot pou servi sa, kan zot fini rant lakaz, zot nek tranp zot lipie ladan pandan enn demi-er selman. Enn relaksasion extraordiner. Zot pou dormi extra bien avek sa. E li pa ser ditou, Darren. Enn prodwi koumsa, mo pe dir ou natirel, 230 roupi selman. Vre? Dakor? 230 roupi, mo pe dir twa. Get tou sa bann benefis la. Si ou fatige, ou gagn burning, cold, bann kranp, swelling, blood circulation, li vreman ed bann dimoun, mo pe dir ou. 230 roupi, ou gagn 10 ladan. Dakor? Kouma sa, nou ena bann, isi, kan ou pe aste enn shanpwin kot nou, li pa zis enn shanpwin natirel, me li enn shanpwin avek enn conditioner. Sorti depi Lenn. Tre efikas. 359 roupi. Ok, apre ou gagn le Vascodron. Sa osi se enn prodwi ki nou pe vande depi 2016 anviron. E selila li spesifikman pou bann dimoun ki ena varis. Si ou ena varis, ou pe rod enn medikaman natirel, mo konsey ou esey le Vascodron. Dakor, ou pou gagn bann tre bon rezilta avek sa. Nou ena bann dimoun ki gagn bann bon rezilta avek sa. Li Vascodron. Vascodron, enn ayurvedik, enn zi ayurvedik. Dakor, pou gagn sa bann prodwi la, mo'nn resi prezant twa. E an dernie, nou ena le Dustpan Broom Set. Ok? Tara, to fer enn ti demonstrasion. E kan ou pe vinn la, pa pou ena zis mwa ki pou resevwar ou, pou ena bann zenn dam la osi pou resevwar ou. Bann la, nek te sez. Vwala. Pou ena bann zenn dam, sa se nou sales ki avek nou depi tre lontan. Ou kapav konn li, ou zwenn li dan Kid Skills a Curepipe. Ok, nou pou resevwar ou, nou pou resevwar ou avek enn smile isi. Pa ezite vini. Celui-là, li a 441 roupi selman. Ou gagn so bale, ou gagn so lapel, enn lapel ki ena so pegn avek li, ki si ou enn dimoun ena bann pets dan ou lakaz, par exanp, ou kone ki bann pwal pou fann dan lakaz, tousala. Donk sa se, exakteman, sa se enn bale parfe ki ou kapav servi pou ou. Kan ou fini servi li, kan ou fini servi li, zis vwala. Ala, li pe donn zot enn demonstrasion, kouma zot fer li. Si ena enn ti seve, enn tas la, to nek pas li dan sa ti pegn la. Ala li la. Fini sorti. Sinpleman kouma li pas osi vit ki sa. Wi, li pas bien. Dakor? Wi. Zis pou fer resorti ki ou pou gagn bann prodwi kapav similer lor marse, me selman kan nou amenn enn prodwi Kids Skills, nou vreman met lanfaz lor kalite de prodwi, pou ki nou kapav donn nou bann klian enn meyer kalite de sante, enn meyer kalite de vi osi. Zot travay de ki zour a ki zour? Donk, nou magazin a Mesnil, li ouver de 8h30 ziska 4h30. Le samdi de 8h30 ziska 1h anviron lapremidi. E sinon, si ou pa pe kapav vinn a Mesnil, biensir, kouma mo dir ou la, a linstan, nou a King Savers Bonne Terre, nou osi a King Savers Beau Vallon. E osi, nou met nou bann prodwi dan diver farmasi a Moris. Donk, si ou dan Ranpar, ou Grand Baie, si ou dan lesid Chemin Grenier, ou nek kontakte nou, nou pou dir ou dan ki plas ou kapav ale pou gagn sa bann prodwi la. Vwala. Korek, mersi a twa, Darren. E, wi. Mwa, se Yashvet. Yashvet. E la, sete misie Yashvet ki reprezant lakonpagni Kids Skill. E la, nou an direk depi dan King Savers de Bonne Terre. Ena parking, ena sipermarse, ena zis tou, ena mem kot mamout dan kwin la mem. E ala li la, bann kamarad, ena zis tou. E kan zot pe al andan, zot pe al fer zot bann shopping, zot kapav pas enn ti kout isi. Enn ti zafer, bann internot pe demande eski zot fer livrezon. Wi, nou fer livrezon osi a domisil. E livrezon, zeneralman, li 150 roupi, enn fre apar, donk 125 roupi. E vwala, me par exanp, si ou pe aste, nou ena bann ti of, si ou aste trwa You'll-Beet, ou gagn livrezon gratwi, ou gagn enn charcoal powder, oubien mem enn diabetic patch. Oubien si ou aste le triangle mop e le dustpan broom set, le de an antie, ou gagn livrezon gratwi. Vwala. Mersi boukou, misie Yashvet. Mersi a twa, Darren. E vwala, sete Darren an direk avek zot depi Bonne Terre, dan enn gran batiman, bien gran, bien modern. E zot ena parking, ena fasilite rantre, sorti, zot ena osi sipermarse ki zis akote. Me nou pou met bann nimero telefonn ek osi bann mail pou zot kapav pran kontak direkteman avek le direkter ou bann reprezantan de lakonpagni de Kids Skill. Mersi a tous e bonn zourne a tou lemonn e pa bliye, tre bonn wikenn a zot. E fode pa nou bliye, zot kapav reget sa live la. Sa misie ki finn koz ar nou la, li ti deza konn lafi ris ki ti desede swit a enn, malerezman, finn al desede dan enn fason bien tris, right? Zot kapav reget live la pou zot konpran tigit kouma li finn konn sa zenn fi ris ki finn fek desede la. Mersi a tou lemonn, sete Darren ki ti an direk avek zot depi Bonne Terre.